Azul fell-awen a leḥbab i d-yettwalin merra anda ma tellam, yid-wen Zin d rappeur s teqbaylit, en direct si Venice Beach, Los Angeles, donc c'est Los Angeles, ad wen-d-iniɣ azul d ameqqran fell-awen merra. Voilà, la vidéo n wass-agi ad tili ɣef Los Angeles, xtareɣ-d kra imukan i fi d-ɛeddaɣ, i fi sɛiɣ la chance akka filmiɣ. Voilà, donc à travers la vidéo-agi, c'est un aperçu Los Angeles, i wid ur tt-yessinen ara, franchement, c'est une belle ville. Donc, attan la vidéo did-wen, juste après le jingle. Donc voilà, j'espère teɛǧeb-awen la vidéo-agi, teɛǧeb-awen la ville-agi Los Angeles, nekk iɛǧeb-iyi lḥal mliḥ. J'espère kunwi diɣen. Ur tettut ara les abonnements, les j'aime, les partages, illa did-wen Zin, Venice Beach, Los Angeles, ar tikkelt nniḍen, qqimet di lehna.